Jotono lamsogo, The Master Pritish ni channel o. Khulumkha. Hwnkhe ata chwng to audition o theke malai laimani. Tini to semi final jora sokpai laikha. O journey o norok to kwbangma contestant rokno interview rok nakha ba audition rok nakha. O kwbangma je contestant rokni bisingo ta, o Saregamapa swrwngjak hai khoroksa khoroknwi contestant rok bo da malaikha, abo kisa swngna muchungmani. Abo to khoroksa tongo Isita Tripura, hwnkhe tei Rupesh bo, tei bo belai kaham mane swrwngya phano bo sak sak swrwngwi kintu phiya Saregama bini khub mane idea kaham. Amo hai khe tongo, hwnkhe tei bad baki tongo borok, borok bo same level no joto, tamo hinmale borok Saregama swrwngjakya pho borok je melodies o ayang side borok bo strong tongo, hwnkhe yang khe aborok khe Saregama jar jani ostro ta kebo Brahmastra no different different use khailaio. Acha, acha. Hwnkhe belai khe kha kaima tongo, mane age phuru bo omo hai wngjak no, phiya ba tabuk social media no belai strong man bisingtwi, ang swkang koyekta oro ni thangwi pai ani personal family side rok ba omo chini obo entertainment industry ni phataro thang phano sungjago norok abo bahai tongkha, mane borok bo nai tong, mane abo belai spread wng tongmani nuklaio. Kha khaio thinango teibo khali bali teibo kaham mano. Hwnkhe tei keha sungmung khe atare se o je selection khailai thani ba selection procedure ba norok je marking khaimani ba contestant rokno je tabuk select je khailai tongmo, abono tei kisa chini viewers ba lukurokni bising kaisa swngmung tongo do, abo chwng no tak swngnai. A swngmung khe omo hai, norok o contestant ni sago bumutwi talent rokno nugwi ba borokni bumutwi rokno naichomwi norok borokno selection khaithani ba marks rwthani norok rw, abo kaisa kisa clear wngna muchungjak bai ta. Puila khe to chwng naio, khorang kaham. Phiya ba mic o music bai khna phuru abo tei kisa onno rokom wng thango. Hwnkhe chwng mark rimani to sur tal no ek number rio first. Sur bai tal. Sur tal rio, aboni pore nini bini performance nainai, khorang ni level nainai. Aboni poro ei bo bahai khe bini talent bai bo tackle khlai tlangkha. Aro bini voice quality, studio rwchap khe bini khorang tamo wngkha mo, ba live performance o bini tamo tongmani aboni point rok bo tongo. Omo hai khe chwng bebak naiwi no, tamo hinmale tabuk ang saichung ang view, ani point of view naiwi ang riwi bo wngya. Tabuk no soijon narwkjago chwng, soijon ni bisingo phonani ayang side o teibo kaham ba ayang bo jani jani wngkha, nai rimano hai khe wngkha. Tabuk viewers rok ni side twi je samani abo same matter no. Borok hoito ba chini khlai teibo kwbang music o knowledge gwnang borok phano mano, hoito ba chwng bai baksa bini o yapri sejak ya ba bini chwng bai baksa bo sinijagwi maya. Chini khlai kunu phano mano je jara comment khai tongnai rok. Phiya ba a je bo sai tongmani bini point of view o bini thik. Hwnkhe tabuk chwng soijon je achuknani chwngno jokhon oro chongwi najakha. Hwnkhe tabuk chini yaphao no hai hinwi chwng dominate le khaiya abono. Chwng kaham chini je point of view chwng tamono kaham nugwi tong abono rio. Hwnkhe kebo kebo kwbangma popularity manjak tabuk oro phaimani ulo. Bini friend circle kwbang wngwi abono hamjak, amo hai khe hamjagwi thangnai rok bo tongo. Phiya ba fan following, fan following rok. Tabuk abono teisa je live telecast wngjak ba recorded wngjak a video rokno teisa review khai nai naidi. Je soi soi kwlainai rok kaham rwchabwi de kwlai. Na bini tamo faults tong na, ano compare khe nai khe sai manai kwchanai bai kwlainai ni tamo difference tong. Mane quality singing bai quality rwchapmung rwchapmani yagulo no borokno cherjago. Cherjakmani yagulo borokno mark rwjago ba selection khaijago. Soman mark wng tongkha hinkhe. Hwnkhe ata tere keha swngmung khe se, ADC haphangni bisingtwi bodingma je talent hunt wngkha ba reality show wngkha ba singing je competition wngkha, bodi khe program khemo bagle nwng brekhe ma tong abo se sakre. Karon contestant no chwng swngkha. As a judges nono swngnai sinai je. Abono borok kaisa agero bo amo hai audition ani personal chwng production no chwng kwbang audition no abo to chwng flesh out khaiya. Hwnkhe aphuru bo sai mano chwng to singing o to ang singing o aswk audition naiya kho. Acting, mwsamung rok nakha kwbangma. Abaini ang personal hwnkhe singing o bo singing khe particular ang kwbangma wngkha tongo, hoito ba kebo chajak yang mano singer particular. Studio rwchap ripai paisa nini khorang suit ya khon bagwi nono nini khorang naliya do mahi moro tongo. Hwnkhe abagwi tabuk oro competition no kebo kebo ni kwbangma kaham rwchapjak tongo. Borokni gan choose hamya. Aboni bagwi abo gan choose hamya bagwi bini aro performance hamya. Amo twi rok bo tongo. Kintu bo overall gan no kaham kheno rwchabwi thangkha. Kintu tei kaisa gan ni compare khai kha hinkhe A gano thungjaknai ono tongo, o bini gano thungjaknai. Mane original track bai kisa pherlaimung tongo. Bini personally bo kaham performance khai thangkha, kintu gan ni choose khaimani bo matter tongo. Abono chwng tamo khaikha, committee ta chwng ya, rules khainai ta chwng ya, committee khaio. Borok tamo khaikha, kaisa khe last time o, kaisa khe nijeni choice, tei kaisa khe committee ni choice. Mane committee ni upor bo depend khai o selection wngthani, hai diba? Committee rok kaham no rikha. Acha, kintu borok choose khai, je borok personal je choice khaina mani, aboro hoito ba kisa misa deramung tong deramung tong khna, abo no hai rok phano wngkhna, karon chwng to khorang joto se rwchapnai motamuti rwngo do. Just borok aswk. Abo tabuk running singer phano se, tabuk chini oro popular, Tripura o popular wng tongnai singer phano se, stage o thang rwchapphrugo, studio rwchapphrugo le bebak retake nawi correction khaima khaio. Omo to retake kwrwi ba? Stage o rwchapphrugo ang mung khunal naiya, kwbangma top top singer naidi, borok phano distune thango. Abagwi performance hamya wngwi hinwi nwng kwlainai tamo sudi. Ang even tabuk specially wngkha khoroksa borokni mung khuna muchungo India Jamatia. Bo, bono personal bo ano tei wngkha bini group ni hoite ano jaga tag rok khaijak tongo. Ekdom kaham. Kintu competition level o thangkha hinkhe aphuru bini kwbangma faults tongo je bo abo je tabuk rok bono karwi tei bad baki batai tongnai. Borok compare o bo kisa kom. Kisa kom. Bini khorang kaham, olo je talent onno rokom. Phiyaba bo six bui maya tongkha. Ball hamman bagwi suppose. Ball hamman bagwi bo abono defensive thwngmang, thwngmang, thwngmang. O je over o 10 run karina ba 15 run karina bo kari maya thangkha. Abo wngwi bo kwlaikha. Tokhono ang kha khaio bo bwskango teibo kuchuk thangnai, bo hai teibo tongo. Ang jotono mung khuliya, tokhono Indian mung tangwi ma khukha khe ekdom kok phaijak bini. Viral wngkha. Bini fan kwbangma ang nukha. Tasara Indian oro audition ridi hiye rohornai se tongo. Support khainai no ang, abo ang bo khoroksa no. Acha, acha, acha. Abo acha, tei keha swngmung kha ta, tabuk recently bo nini thani amhai kunu project rok tong, mane upcoming project ba nini production house ni bisingtwi amtwi kunu release wngnai, amtwi kunu film ba amtwi kunu music video rok tong kisa sai Oro tini o 10 jon ni bisingo jodi kebo out wngkha kaham wngo, bo performance kisa hamliya, ang sujuk se rwnai logo logo. Tinta gan ang target khai tongo tabuk, nainai gana. Tabuk bortoman, tabuk man tongkha hinkhe aphuru bo administrative ni boron rules tongo, abono ang follow ma khainai. Jodi maya thangkha khe logo logo sepsa. Acha, tabuk ani swngmung karse. Tabuk to oro nwng phaijak. In between tabuk choli tongo, omo twi kunu project tong yago? Kaisa album song kaisa, hwnkhe tei film ni song duita abo already samung choli tongo. Acha, ang target khai tongo oro bising khainai, phiyaba oro je administrative ni je Tipra Idol ni je rules khaijakmani, a rules ni phataro thang borok cross le khlaiglak ang. Hwnkhe aroni option nainai, hwnkhe jodi borok tongkha hwnkhe ba ang kunu khaina kwrwi, but hai hwnwi ang suppose hai phano mano, bono mak riliya ta bagwi. Amo hai tong ya ang. Anda kanun na oro. Acha, tei keha swngmung khe arse. Tabuk oro 10 jona je contestant tini semi final je perform khainai, omorokni bisingo nwng top five samno rwna muchung kisa mark rwnai nwng tini. Abole saimaya, saimaya. Tongo. Top five ya, top four tongo. Tei baki six competition nai, abo char jon ani khata o tini jodi borok perform kaham khe, ang kebono top hwnmaya. Sonu Nigam phano tini kwlai thang mano. Nini performance ni upor se. Ani mokolo khorok bwrwi tongo. Mention khaiya. Khorok bwrwi tongo, kintu borok bo tini performance hamya khe out no, down no nai. Out thung mayo. Are Sachin bo 99 bo ba zero phano out wng le. Wng mano, thik nung ata. Double century bo khaio. That means tini ni performance upor se besi sosi borok no nwng tini marks rwnai bar ya, he diba? Rwchapmung to joto no kaham wngo ba, recording studio recording perfection phai, o tei simi bar bar saka. Omo competition, competition o to kisa misa upor ni chengo. Manai nai. Abo. Do, paiphlai hambai ta. Yagulo teisa malai lai phinai. Okay, hambai. Lamsogo sir no, Damra Das Business ni channel o. Sir swngna muchungma khe mohai se audition round thaikha. Tabuk sak jora semi final jora kwbangma contestant bai nwng malaikha. Borokni rwchapmung rwbo nwng khwnakha hai diba? Phiya ba o kwbangma rwchapmung je rwchapnairokni bisingo classical training gwnang hai khoroksa khoroknwi tei contestant bai mo malaikha nwng. Tongo, classical mane swrwngkha hwnkhe chanai, tei borokni a quality tongo, rwchapnani quality tongo, khoroksa khoroknwi tongo amo hai rwchap. Khoroksani. Acha, tei sir omo hai se swngmung khe mohai. Kwbangma audience ni bisingo o je selection procedure rokno twi kisa kok salaijak. Mane partiality khaio ba perfect mane eligible rwchapmung kwrwngno borok select khailiya, amo hai rok kisa kok kasajak, kasajak ta. Hwnkhe tabuk ani swngna muchungma khe se norok o selection khai phuru rogo bumutwi raida rokno ba bumutwi kerong rokno norok kisa follow khai kisa abo sai khna gari sidi. Actually, cherai rokno to chwng no twi sai twi phaio. Zonal, sub zonal level o thangwi chwng no twi phaio. Aro chwng kuno partiality khainani kuno kok kwrwi bwle abo. A cherai rokno chwng borok bai chini kaisa bonding se, bonding hai chini. Kaisa bonding thangkha hai di already. Bonding hai chini. Khe borokno swkrai roknani belai kosto. Abo sir ni simi bonding ya, even ang media person hisabe. Borok bai koklam samang samang ang se kaisa bonding thangkha. Khe abo borok rok jodi abo hai allegation rok khai tongkha abo chaya. Chwng jotono no soman khe no nugo. Je kaham rwchapnai bo tini dino hamya phano rwchap mano. Bo kaham rwchapwi tongo hwnwi sob somoi kaham rwchapnai abo competition. Obo kaisa competition, competition o jesa phano wngphano luck favor khaina nango kaisa. Acha sir, teisa swngna muchungma khe mohai se borokni bumutwi quality no norok nai borokno mane marks khai ba selection khai. Quality chwng naio, chwng to tabuk chini je rwchapnai rok bongni roots jeta nangmani abo kwrwi kho. Jotono nai se swrwng tongmani jora. Like bumutwi mane khorang kaham. Borokni khorang kaham, thinango thangwi borok jate kaham khaimanai, abo hai khorangno chwng khaio. Hwnkhe tei borok ekta tal loi jeta kwrwi diba rwchapmung. Tabuk romdi nwng mamui songkha hwnkhe, song kwrwi hwnkhe, a mamui thokya. Hwnkhe a jaga rogo tal loi abo main. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe kaisa scale, scale khub important. Abo nwng jehetu school o tong hwnkhe abo kaisa graphic hai wngkha tongo. Abo chwng je khwna khunju o wngkha rom mano. Onek borok rok rwchapmung kaham rwchapwi tongo hwnwi abo rom maya phano wngna tongya. Bo je scale o de tong ba flat o de rwchap tong, abo chini khunju kwlai khe. Abo expert rok simi se sai mano hai da? Abo je kok khai tong, abo sai mano. Khe rwchapnai rok to overall jotono chwng no sai twi phaimani. Chwng kebono khibina muchung hai phano kaisa competition ni rule ba. Competition ni rules tongma bagwi kaisa no tongnai, kwplai bo tongnai. Kwplai tongnai, kaisa bo tongnai. Abono bagwi kunu wngya. Acha. Je kwrai thanai bo, bongni bagwi ang sana muchungo. Bo tini o jaga kwrai thang hani, bo haino siring siring tongnai ya. Aro no hoite se bo teibo kuchugo kana nango, teibo swrwngna nango. Abo hai ta ani. Mane joto participant rok joto ni thani kaisa kaisa quality tongo. Phiya ba proper training nango ba riyaz nango aswk se hai diba? Kaitor jotono no talent rw. Jani jani talent tongo. Abono use khaina nango. Acha, acha. Tei kaisa swngmung sir, tabuk tini to 10 jona rwchapnai ba participate khainai. Amoni bisingo top five rok sabo wngwi kisa sai de mano. Ba top singer ba hai sabo kaham rwchapnai bo nangnai. Do sir, paiphlaiya hambai. Nini channel o choli khoba? Choli tongo bro. Belai belai khe hambai.